Phuaing kaham, aini mung khe Birendra Reang, ang khe motivational speaker, ang khe business trainer ong tong ou. Ang tini aini bo topic khe bo video khe kma phi chung bekhe chini goal setting khe nai. Ang kma phi chung goal setting khe nai nang, chung bekhe chini goal no achieve khe nai nang hing ye abo dei khe ma video already upload khe pai ha. Ang bo video sakhnanai chung bekhe chini dream set khe nai, chini bekhe goal set khe nai, chung bekhe chini target rao kma rao chung bekhe khe nai, abo ni tui chini imang bekhe chung set khe la nai, chung buskang wo kma khe nai, chung kma souh nai, abo no chung bekhe set khe nai. Ang tini bo video sakhnanai, please nang kaham khe khna la ruh sta di, chung bekhe dream set khe nai nang, imang smart goal setting khe nai nang nai chung smart. Smart ni ortho khe kma phi S for khe bo, S for khe bo specific, specific mane keha chouh nai nang nai ni dream. Keha chouh mane gbangma ya, mane mami khe chung bo purthimbi wo nung sang bai pa samung le waiha bai tangpai mai ya ba, abo ni sa dei. Chung pa dream no waiha bai achieve khe mai ya, abo mi kma keha keha khe chung step by step khe chini dreams no, chini step by step khe chung chini imang no, chini dream no chung fulfill khe nai. Abo mo pana kma phi, chung bo step by step khe fulfill khe nai ong bai kma phi, poila nung mtui no skang nangkuh, abo dream no skang soi di, specific, mane smart ong nai nang mi ska dream khe do, smart ni full khe kma phi, S for khe bo specific, M for khe bo measurable, A for khe bo achievable, R for khe bo realistic, realistic mane R for khe bo, hing khe T for khe bo time bounded, time. Ska, smart ni full form kma phi, S for khe bo kma phi specific, M for khe bo measurable, hing khe A for khe bo achievable, R for khe bo realistic, realistic bai buisomani, hing khe T for khe bo time. Ska. To nai di ang chini bukrao bai sakhnari phi nai, S for khe bo kma phi ekdom specific mane keha chouh nai nang nai. M for khe bo kma phi measurable mane nung isap lamaimo jat. Nung mainai de mai ya, mainai de, maisouh mainai de. Mai mai de, mai de, abo dei ma jat isap lamaimo jat ong nai nang nai. Abo ni pore khe nini A for achievable, achievable je khe bo maikhaohmo jat. Abo dei ma jat dream no se set khe nai. Nung mai ya ma, nung souh mai ya ma, abo dei ma jat dream ya. Jepho nung maisouh maimo jat. Je khe bo ang bo le mai mai nai, bo le ang khe mai nai. Hi abo dei khe nini achievable jat dream ong nai nang nai, jemon doctor, engineer, abo rao le chung joto achieve khe mai ou, jodi se kosto khe chung bo doctor ong mani chung pho bo snung la hai si khe. Hi abo bai kma, boro khe pa achievable ska. Bodei khe ma jat achievable no chung dream set khe nai. Abo ni pore khe R for khe realistic, buisomani khe nung mai maimo jat ong nai nang nai abo nini imang. Tao suppose se nung to become a millionaire, millionaire koti ni malik, crorepoti ong chung nung do. Chung abo joto crorepoti ong mai ou. Hi arphuh nini nung bekhe khe nai, nung sa time wo nung mtui mas wo nung boro khe complete khe nai. Abo dei khe nung nijer set khe nai nang nai. Abo ni pore khe kma phi last khe bo time, time bounded, mane mtui mas wo nung complete khe nai, mtui bosor wo nung bo dream no fulfill khe nai. Abo time bounded wo no. Bo mi khe are khe chung unlimited time khe khe unlimited chung sob somoi time waste khe tong nai. Chini imang bo chung tang yang nai. Abo bai kma phi nini dream set khe di nini time pho bounded no. Nung mtui time, mtui mas wo nung bo dream no fulfill khe nai, mtui date wo fulfill khe nai, abo date pho se nai nang nai. No, mami khe nai di, ang sa smart, mane simple keha goal example. Example rom di nung nini goal khe Delhi thanng nai. Mane Delhi yo thanng nai ma khe nini dream ha. Nini already dream to already set ong ha, abo ni pore khe nini specific dream khe kma phi Delhi thanng nai. Abo ni pore khe nini measurable. Nung thanngmai ni thanngmai ya, thanngmai yo already measurable to go Delhi. Ska abo ni pore khe achievable, you can achieve it to go. Achieve to khe mai mli khe ne, mai mai mli khe Delhi thanngma to thanngmai mli sa. Abo ni pore khe realistic, big buisomani nung thanng nai di. Hing khe big buisomani thanng ya kho se skang tre khe time bounded nani. Time bounded mane ortho khe kma phi. Nung pho Delhi thanng nai, mtui ching start khe nai, abo no khe time bounded hing ou. Nung tini start khe khe tini date khe starting date. Bo start khe kho se kma kma nang, ticket thanng nai, kma khe nai, nung tini Delhi khnai yo, mphuh tar yo Delhi souh nai, abo rao pa nini thanngmo bai phaimo ni date fix nang, time bounded nang nai. Mtui time khe nung thanng soi nai, mtui time khe nung pherao phi nai. Abo no khe ou chini time bounded. Same bodei khe chini imang bo pho chung time bounded nang nai. Mphuh chung complete khe nai. Mphuh chung te next dream set khe nai. Bodei khe ma ja time bounded sara le chung success ong mai nai. Chini dream khe kma nai nang, smart dream ong nai nang nai. Smart ni ortho khe ang saphi ha kma phi. S for khe bo specific, M for khe bo measurable, A for achievable, and R for realistic, and T for time bounded. Chung bo smart babe khe chini dream no set khe nai. Chini dream khe bo kma jat ong nai. Keha khe bo short term, keha khe bo mid term, keha khe bo long term goal. First khe bo kma phi short term goal, second khe bo kma phi mid term goal, third khe bo long term goal. Three types of goal ching khe tong nai nang nai. Three types of imang, three types of target ching khe tong nai nang nai. Poila khe bo short term, short term wo khe rom di 6 mas se khe bosi ha. Mane 6 month to 1 year. Boro ni bsing khe boro khe short term goals hing ou. Mid term goals khe mtui nai phi, 1 year to 3 years. Bo no khe bo chung mid term goal hing ou, long term goal khe kma phi 5 years to 10 years. Short term goal khe kma phi 6 mas theke bosi ha. Abo no khe short term goal, mid term goal khe bsa ya phi bosi ha theke bosi tham. Boro ni sing je nung kma mai mchu abo no khe nini mid term goal khe ou. Hing khe last khe kma phi long term goal khe kma phi bosi ba theke 10 bosor. Boro ni sing nung kma mai mchu abo no pho nung set ma khe nai. Bo three types of goal set khe pai sing khe kma khe nai nang tongnai nangnai. Kma phi khe balance, poila khe bo chini family bai balance tongnai nangnai abo. Family, mami khe chung je kunu imang chung kma khe, abo le chini family ni baoh panda se khe ou. Are di khe ne, are de, na bo kha kha thei, joto chung je kunu samung tang pho chung chini family ni bo se tang ou, abo bo panda nini family bai balance tongnai nangnai nini imang. Abo por khe kma phi second point is financial, ska. Nini financials pho phe, nini finance pho phe ni nangnai, mane rang pho me ni nangnai. Nini bo dream ni dream fulfill khe ma bai samung tangmo ni bsing bsing yo nini rang pho mai phe nangnai. Financials growth pho tongnai nangnai. Are khe nung success khe mai ya nai. Mami khe rang kroi bekhe chung kma khe kam khe nai. Ma bekhe nung samung jrom se tangmai nai jodi se rang kroi se khe. Abo bo panda nini finance pho balance tongnai nangnai. Abo no khe next point khe physical. Next point khe kma phi physical. Nini physical pho balance tongnai nangnai. Physical balance ong se hing khe kma phi wana chinta kroi khe nung je kunu samung pho tang ye kakhouh mai ou. Mami khe sori se ham tong khe je kunu samung pho tangmai nai, je kunu samung pho nung yak souhmai nai. Abo bo panda chini physical pho balance ong nang ou nini bo dream bai. Bo nung dream set khemo bai nini sori pho thangnai nangnai. Abo ni por khe kma phi next khe bo social. Social bai pho nini link kaham ong nai nani bo nini dream ska socially. Mami khe chung je kunu samung tang ye chini dream success khe ni kma khe ni abo le kma phi one reason ba chini social service ni baoh panda no. Abo panda chini social bai pho chung compare khe nai, balance ma khe nai. Chini je dream chung set khemo. Abo por khe last but not the least, chini bo spiritual bai pho chung balance ma khe nai. Chini jodi se spiritually chung, mane internally chung bo jodi se mai chumo kroi, mai chu ya, tang chu ya, bo khe tong khe chung kuno din success khe mai ya. Abo bo panda kma spiritually chung pho, mane concentrate khe tangmaimo jat ong nai nangnai chini imang, are khe chung successful khe mai ya. Chung kma kma bai balance ma khe nai, poila khe bo family, second khe bo financials and third is what? Third khe bo physical, abo ni por khe kma phi social, abo ni por khe spiritual, and last tre khe tong phi khe abo khe mentally. Chini mentally pho chung concentration khe maimo, mentally khe chung tre mane chini knowledge barai rimo ja, abo dei ma ja ong nai nangnai chini dream set khemo. Tre knowledge mai tre buskang chung doctor imang set khe maimo, imang matang set khe ye tre doctor imang nai maimo jat, abo dei ma jat dream ong nai nangnai, abo dei khe set khe maimo jat ong nai mentally chini abo dei ma jat bai pho balance ma tongnai. Mentally khe bekhe phi chini knowledge tre maimo jat ong nai nangnai chini dream set khemo, dream set khemo, are khe chung tre interest mai ya, tre kha bahcha ya, bo dei khe tre imang tokto nai kha bahcha ya ong nai, abo bo panda kma mentally, spiritually, socially, financially, hing khe family bai, tre social bai, abo dei ma bai chung balance khe ye chini imang set khe nai. Chini imang khe tin rok, mane mung tham jat no, short term, mid term and long term goal. Nung bekhe jat dream khe nai, long term goal de khe nai, short term goal de khe nai, abo ni por khe mid term goal de khe nai, nini itsa. Kintu arphuh nini bo pa dream, bo short term, mid term goal, mane mid term, long term. Bo three types, three type ni bsing yo tongnai nangnai nini goal. Are khe chung successful khe mai ya nai. Hing khe nai di, bo three types of goal tong bai khe chung balance khe pai nai kma kma bai, tai phang saring poila khe kma phi family bai balance ong nai, financial, abo ni por khe physically, nini sori kam khe, sori hamnai de hamya abo samung tang ye, abo ni por khe mentally, abo ni por khe nini socially, abo ni por khe last but not the least, abo khe spiritually nung tangmai nai de. Kma phi ang poila kmai sa, poila first point chung tangmai review khe gra nai, poila khe bo smart babe khe ong nai nangnai chini dream. Smart babe khe set khe nai kma kma ja dream set khe nai short term, mid term and long term goal. Abo ni por khe chung kma bekhe khe nai, chung balance ma khe nai, chini bo pa soita ang ri ha kma bekhe bekhe balance khe nai. To tini ang bo video nai ye khaksa hai se khe joto no share khe sari, joto chung body bo kautma kaham khe ye chung pho chini dream set khe ye chung buskang wo yapri se ye chung joto kakhouhma bo panda. Hing khe abo se, hing khe nang joto like ri sa di, ang tre body ma video kaham kaham chung bekhe achieve khe nai, chung bekhe short term goal nung tai phi phut bekhe achieve khe nai. Abo ni tui ang tre keha video snam tong ou, how to achieve our goal part 3. Abo khe kma phi TAQR formula. Abo ang next video upload khe tong ou, ang snam tong ou, notification thanai. Abo mi nang please khe subscribe khe di. Thank you joto, sal kaham.